Mwanche omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV, chingaki chingiya ngokwaregania ase emesa y'amang'ana amaya chinsa isano na ibere chia bono mobaso, egere nkomanyie ase enchera y'obweng'e nararia aya agendete gokoreka ase orogongo rwaito rwa Gusii na Kenya engima. Nyora chitariki chia rero omorai bw'ense ya South Africa Cyril Ramaphosa Oikeranire ase ense ya Kenya ase anyare koba gakwareganigwa n'Omoruti Boraya State House ime y'omochie o Nairobi. Ayio ngati yari nakwareganeirie ase enchera y'obweng'e chinse chiga isano na ibere, korende ase barimo gotobwatia goetera ase emetandao tonyore Ndizi TV News ensemo ya Facebook naboigo Ndizi TV News ase ensemo ya YouTube. Igo bono tobaisa gotigara magega egere nkomanyie tigara magega egere nkomanyie ayio amo nayande amange ase enchera y'obweng'e. Nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita, noria tokobwaterana komo goika ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Auta. Toyachake korwa ase ekaunti ya Nyamira, chingaki bono omoriki oito bw'amang'ana amaya Job Maangi agenderete gotwareganeria oroboti ochia koronyora ase enchera y'oboikeranu gekoraga ensa eyemo ya bono botuko. Korende ase bono nigo ekiombe kia Nyamira North Sacco kianyarire koba kegochakia gose koigora ekegwanda gi'okorosia chinyeni, vegetable processing machine, Eyio erache gokonya abamenyi b'ensemo eyio babwate oboonchoreria bwe chinyeni gose basimegete chinyeni chinyinge konyora aase bakoroseria chinyeni chiabo. Chingaki echio ababwatani ao ao gati yabo baria bakwegerera oboene bwa mwanyabanto banyare koba bakoboria abang'ina b'ensemo eyio konyara koba gokwerenda gose banyare koba bakwerenda kobwatekana ne chisegi chia nka gose chisegi chia nyomba. Ase boigo baeirwe egekuro egetindi abang'ina be bw'omwaka oyo. Roboti oro tiga toronyore ase enchera y'obweng'e, korende ase oboime, ime ya Ndizi TV, gekoraga ensemo ya bono botuko. Mimi naitwa Nashon Oduor. Kwa hii shirika la Nyamira North Women Sacco, mimi ni project officer. Tumekusanyika hapa ili tukuje tufungue kirasmi hii masini yetu ambayo inahifadhi mboga na pia tuwatunze wale wanachama wa kikundi chetu ambao wamefanya kazi kwa miaka mzima, kazi ambayo ni ya kupanda mboga na pia kuyaleta katika facility yetu. Togokwanera amang'ana a gender based violence being that we are heading to December. Gender based violence nere ebwate okwarokigwa kwa abana abaiseke, defilement, Nyamira yakumire ase egento gekorokwa ng'a defilement. Ntorigereti December, abana ngocha bare korwa tarehe ishirini na mbili chi'omotienyi oyo bakakaa tarehe ishirini na ine chi'omotienyi omotang'ani, eyio na emetienyi ebere. Nindoche abang'ina na aba na abasubati babo baria bagete esabu ng'a omwana tiga aende achie gokwania magokoro, arokigwe. Baba, be warned, tiga ngokanye mapema ng'a karatiga, gokobwatwa na elifu mia ngapi? Elifu mia mbili. Kero ngokoirania goika ase ekaunti ya Kisii, eng'ana omoriketwe Mildred Momanyi agenderete kobwatia ase oboime neria agotomanyia buna ensemo y'abanyene emeboganio amo ne chinyomba chi'okwegokia ase ekaunti ya Kisii baumeranire ase omoboganio oyomo ase omochie obosongo Ase okomochia ogosiekwa gwe chinyomba chi'okwegokia amo neserikali y'ecounty ya Kisii batabwatete richiiko boikeranu. Nigo boigo batebire nabwo bakorwa ebango enene ase uchumi y'ecounty ya Kisii korende nigo bono bachakire kounererigwa. Amarieta ao nkorokwa Charles Kiage, onde on behalf ye chimanager chie chihotel ne chibar ase Kisii County. Emunicipality manager Mister Ongeri, egento ndamotebie, tiga ko tiga koba bwango gotumeka gose ebiasara bia abanto. Konacha elicense ya ebiasara bia ehotel gose eclub ne chibesa chinyinge sana. Na erent ya chinyomba chiaito igo bosongo aa nigo ere igoro mono, lakini aye kwaimokire ase eng'encho ogotumeka maybe kibiashara gotema konyanyasa abagusii, ekio ntogwancha unless and otherwise etere ase echairman ya Bar Owners and Hotels Association etere ororo omotebi na abanto bao mbabwate amamocho gete, aimoke arangerie ecommittee yaye barigererie amang'ana aya. Korende koimoka bwango gose ebiasara bia omonto tari buya. Omorai bw'ense ya South Africa Cyril Ramaphosa oikire ase ense ya Kenya abwo ase areganigwe nomorai bw'ense Doctor William Ruto ase enyomba y'oborai ya State House ime y'omochie o Nairobi. Etaro y'omorai oyio bw'ense ya South Africa nigo egochia koenekia buna banyare koba bagokwana amang'ana atari make nomorai bw'ense Doctor William Ruto Igoro y'oboamate bwe chinse echio ibere, naboigo igoro y'oboonchoreria, naki bogwenerete goting'igwa gati y'amang'ana ande amange. Ni maafisa wale wadogo walio na nia isiyo ya kueleweka ambapo hujinufaisha na kuweza kunyanyasa raia kwa kupindukia hali wakijua kwamba ni kinyume na haki za binadamu. Mimi na hakika ikiwa serikali yetu kuu haswa, naweza mpongeza rais wetu William Ruto jinsi ameweza kuingia ndani haswa kushughulikia mauaji ya kiholela, kutokuzingatia sheria na kukandamiza haki za binadamu. Mimi ningeliomba serikali yetu iweze kuhusiana na serikali zetu za kaunti ambapo wakifungua Mwanche omorigereria togosaba okwabera ase okoburukana kwa amang'ana ayio amayia, korende oroboti orwo rure embeo nigoro y'abaigereri b'oboene bwa mwanyabanto ase ekaunti ya Trans Nzoia, abwo bono bakoboria serikali enyare koba gekoigora chiabisi echio chirabe ang'e ase abamenyi baria babwate amakong'u ao ao goika na goaka oroboti. Oroboti orwo rw'omorai bw'ense ya South Africa nkorigigwa rore Gocha korobekerwa ase enchera y'oboikeranu. Korende ekero togosuka motwe omwanche omorigereria ekina gi'okogania gotugutera are ekina kemobwaterenetie omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua, abwo ase abwateranirie nobokurumi gati y'abanto bande. Ase bono nigo kegendererete ase ekegambero kia Milimani ime y'omochie o Nairobi, abwo ase koreng'ana nensemo y'obosoeri egoteba buna obosaiti Nigo bwaborire boisaine bw'okoigora amashtaka ayio gose bw'okoigora ekiina ekio. Goika bono iga, ekiina ekio nigo kegendererete toike ase ekegambero kia Milimani. And your affidavit said specifically you were put under pressure by Mister Kinoti. It says so, doesn't it? It's him I was reporting to. Sorry? It's him I was reporting to. Does your affidavit say you were put under immense pressure? Those are the words you used. Pressure to complete the investigations and make recommendations. And this affidavit is drawn by you. It is not drawn by another person. It's not a lawyer drawing it for you. It is you who has drawn it. Yes. And you use the words immense pressure from Mr. Kinoti. It's pressure. Yes. Work under pressure, yes. No, you use the words immense pressure from Mr. Kinoti. It's pressure. Yes. So do you agree with me then? Your recommendation for charging were not based on evidence. Eserekari enene nigo yaborigwe gwesokia na komenta gokonya ebitambaa bi'obochenu gochia ase abana abanyaroka ase chisukuru chie chisekondari chi'eserekari. Oko nokobori kwaborigwe amo nababwatani be chisemi ase ensemo ya Mombasa, abwo baumerana ase esukuru y'esekondari ya Freetown Chingaki bare koenana obokonyi bw'ebitambaa bi'obochenu gochia ase abana abanyaroka. Goetera iga nigo batebire, Okwo gose eki negekore gi'okobakonya abana abanyaroka mbabaisa korigia esukuru chingaki bagenderete goetera chingaki chiabo chinkong'u. Nigo bono eserekari yaborigwe komenta aborokigwa abanyaroka erio kobakonya kogenderera gotigara ase chisukuru. La wazazi ni la chini sana hivi kwamba wakati mwingi wanafunzi wanakuwa na shida, inabidi waende kwa ile idara ya ushauri na nasaha wakalilie kilio chao kwamba hawawezi kupata sodo. Mimi kama mwalimu mkuu hulazimika basi aa, kuangalia chochote ambacho ninacho ili niweze kuweka akiba hasa wakati wa dharura, maana mwanafunzi ama msichana wa kike hawezi kuenda darasani ikiwa iko katika hali hiyo. Especially pale malezi nyumbani kwenye wanatoka, unapata hawana ile namna ya kupata hata hiyo pesa ya kununua mahitaji muhimu, especially kama wasichana ya kama sodo na pia mahitaji mengine. Wasichana wengi wako na shida sana ya sodo. Mimba za haraka zimepatikana katika shule. Kila tunapotembea katika shule, mwalimu anakuambia kuwa mimba za mapema zinapatikana kwa sababu ya watoto kukosa sodo. Omorai bw'ense Doctor William Ruto rituko ria igoro chingaki are korwa enkwana yaye ase egeikaro kegendererete gia Coup 27 gose egeikaro ki'abarai be chinse ao ao bagendete koumerana ase ense ya Egypt nigo anyarete koba gakoboria abarai bonsi gocha amo na kobwaterana buna enchera eyemo y'ogokonya chinse chi'orogongo rwa Africa ase ogokora omochando bw'ogoonchoreria kwe rire gose climate change. Ruto nigo aboretie abarai abwo kobwaterana keborai anene korigia chinchera ching'ikeranu chi'ekerero chi'okogacha amache, ayio akoba omochando omonene anene ase ense ya Kenya ekero toroche goetana chikaunti 29 bono chiakire nomochando bw'omorakera, amache, naboigo enchara. Enforcement of water resource management regulatory frameworks is sound, aligned with public interest, promotes the adoption of innovative water governance practices, and effectively coordinates responsible authorities, levels of government, and relevant stakeholders. Excellencies, ladies and gentlemen, literally, water is life. Water sector governance is vital. The need for robust stakeholder engagement, monitoring and evaluation of water policies and research is therefore essential. Likewise, mainstreaming integrity and transparent practices across water institutions and decision-making frameworks is indispensable for greater legitimacy and trust in water sector governance. I consider this forum a significant step in our journey towards entrenching sustainable water sector governance to support human well-being, the pursuit of prosperity and security across Africa. I therefore commend you all for your participation and appreciate all efforts in convening this very important engagement. Omowaziri omoyia bw'obochenu Omosubati Susan Nakhumicha nigo bono atebire amoonchoreri aria konya abekire ase wizara y'obochenu amo nabaraiya abakoro gati yabo okorua obokoreri obuya gochia ase abananchi nigo agochia kogenderera gotigara buna arenge buna enchera eyemo y'ogokinia ebirengo bi'obochenu ase ense ya Kenya. Mosubati Nakhumicha nigo ayakwanete aya rituko ria igoro Chingaki ataarerete enyomba y'amariogo ya Kemsa ime omochie o Nairobi, erio gocha komanya ng'a naki emeremo egokorwa ase ensemo eyio inse y'oborai bwaye. Gati y'abaria barenge na Nakumincha nomoriki omonene gose omoriki obotambe ase wizara y'obochenu oyio orenge aroro, omosubati Susan Mochache. are going to go on and the, through the board and the management they are going to look at what are the best ways to achieve optimum staff for us to be able to perform that which is expected of us from uh, the rest of, um, of Kenyans. Because as a country, we are geared towards uh, promoting uh, local manufacturing, especially for pharmaceuticals. And uh, KEMSA as a strategic partner, then we expect that the management moves into that direction in ensuring that they are able to buy locally. And by so doing, then we hope that then we shall be able to bring down the cost of healthcare in this country. And for those businessmen and women outside there who are looking to do business with KEMSA, you are welcome, but just know that we are going to move digitally. And therefore, we are going to put in public. Anyone who thinks they are going to become billionaires or millionaires, the public will be able to follow through online to see how they are achieving their billions or their millions. Mwanche morigereria ayio ngati yari togenderete gokoroseria naende ochie koyanyora chinsa ikomi chi'omorogoba orero igo tobaise gosika korwa Ndizi TV nero obwansu bw'omogusii inyora omorai bwense Doctor William Ruto omwareganirie omorai bwense ya South Africa Cyril Ramaphosa Roboti oro nigo rwabwate omochando moke korende chikoraga chinsa ikomi noche koronyora Namang'ana aito amaya ye chinsa chikobwata. Igo tobise gosuka ase baria mwensi mwatobwate goetera ase enchera y'emitandao. Ndoche ng'a ondong'a Stephen Nyabuto agoteba nagenderete kobwatia omoroberio bw'amang'ana amaya. Na mwensi baria mwanyara koba mokoyarigereria naende mobaise gosuka nigo togoteba ng'a mbuya mono kegima. Oria tobwaterana komo ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Auta. Oria onekia chibicha, amariogi, agoikeire ase enchera y'oboikeranu kegima nigo akorokwa Abigail Nyanchama, na inche nakoyaretera ase enchera y'obweng'e nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita. Omwansu bw'omogusii. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompiuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink na ebinde ebinge.